Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӳк уйӑхӗнчи виҫҫӗмӗш вырсарни кун ҫул-йӗр ҫинче вилнисене асӑнмалли кун. 200 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӑхӑтлӑха полици ӗҫченӗсен вырӑнне Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире Шалти ӗҫсен министерстви мастер-классем ирттерчӗ. Ҫынсем электричество ҫитессе шанма та пӑрахнӑ ӗнтӗ. Ҫуртсене тунӑранпа 20 ҫул иртсен Шупашкар ҫумӗнчи Якутар ялне ҫутӑ ҫитнӗ. Муниципалитетсен пуҫлӑхӗсемпе ирттерекен видеоконференцире ҫынсене авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программа мӗнле пурнӑҫланнине тишкерчӗҫ. Авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программа 2017 ҫулччен пурнӑҫланмалла. Вӑл икӗ тапхӑрпа иртет. Юлашки икӗ ҫулта муниципалитетсемпе 200 ытла контракт алӑ пуснӑ. Черетре тӑракансене 1406 хваттерпе тивӗҫтермелле. Хальхи вӑхӑтра пӗрре виҫҫӗмӗш пайне тупнӑ ӗнтӗ, унта пин ытла ҫын куҫмалла. Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Шупашкар хулисенче ҫав-ҫавах йывӑрлӑхсем пур. Ҫӗнӗ ҫулччен вӗсен ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелӗх пур. Хӑш-пӗр объект пирки иккӗленӳ пуррине пытармарӗ премьер-министр та. Программӑн иккӗмӗш тапхӑрӗн тӗп ӗҫӗсене тепӗр ҫулччен пурнӑҫламалла. Аукционсем ирттерсе килӗшӳсем алӑ пусмалла. Хальлӗхе ҫак ӗҫӗн ҫуррине те пурнӑҫлайман. Вӑрнар, Красноармейски, Ҫӗмӗрле, Етӗрне районӗсенче, Канашпа Шупашкар хулисенче пуҫӑнман та. Иван Моторин премьер-министр строительство министерствине кашни объекта тухса тӗрӗслеме хушрӗ. Тӑлӑхсене тата ашшӗ-амӑшӗн хӳтлӗхсӗр юлнисене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерме кӑҫал 300 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Хальхи вӑхӑтра 200 ытла тӑлӑха ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти, Красноармейски, Йӗпреҫ, Шупашкар районӗсенчи ачасем пачах та пурӑнмалли вырӑнсӑр тӑрса юлма пултараҫҫӗ. Сӑлтавӗ – муниципалитет администрацийӗ хӑй тивӗҫне пурнӑҫлайманни. Чӳк уйӑхӗн вӗҫӗччен аукционсем ирттерсе федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫапа усӑ курма хушрӗ премьер-министр. Коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫӑмӑллӑхсемшӗн тӳлев ӳсни ҫинчен те хыпарларӗҫ. Ҫитес ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗчченех тарифсем урӑх улшӑнмалла мар. Иккӗмӗш ҫур ҫултан вара шывшӑн 12%, ӑшӑпа тата электричество тивӗҫтернӗшӗн 8% ытларах тӳлемелле пулӗ. Газ та 7% хакланӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. 2010-мӗш ҫулта Чӑваш Ен правительстви икҫӗре яхӑн объекта ҫутӑпа тивӗҫтерме килӗшӳ ҫырнӑ. Ҫак программӑн пысӑк пайне пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Анчах та йывӑрлӑхсем те пур. Хӑш-пӗр яла паян кунччен те электричество ҫитмен. Куншӑн кам айӑплӑ? Тата лару-тӑрӑва йӗркене кӗртес тесен мӗн тумалла? Малалла тӗплӗнрех. Шупашкартан Якутар ялне ҫитме 8 ҫухрӑма яхӑн. Цивилизаци вара кунта халӗ те ҫитмен-ха. Ҫак урамри ҫуртсене 20 ҫул каялла туса лартнӑ. Ҫурт тӑвакансем хӑйсемех ҫутӑ пӑралукӗсене туртнӑ. Эпир пурӑнма пуҫланӑ чухне кунта свет та пулман, ҫулӗ те пулман. Ялӗ ӗлӗкхи ял пекех пулнӑ. Светпа пӗрмаях мучени, пылесоссем, микроволновкӑсем вообще ӗҫлемен. Пурин те нумайӑшӗн кунта холодильниксем те ҫунса кайнӑ. Йывӑр пулнӑ кунти пурнӑҫ. Ну, вот, государство выделять тунипе халь оперативно питӗ ӗҫлерӗҫ кӑҫал, пире свет туса пачӗҫ. Якутар ялӗ электричество ҫутипе тивӗҫтермелли программӑна кӗрсен тинех ял ҫыннисемшӗн кӑвак хуппи уҫӑлнӑ. Анчах та подрядчиксем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламан. Чӑваш Республикин строительство министерстви ҫӗнӗрен конкурс ирттерсе ӗҫе ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлакана суйласа илет. Подрядчик темиҫе ҫул пыракан ӗҫе пӗр эрнере вӗҫлет. Халӗ Якутар ялӗнчи сад урамӗнче электричество юписене лартса пӑралуксем карнӑ. Тинех кунта подстанци те пур. Кӑҫал правительство пулӑшнипе вот кӗске вӑхӑтрах август уйӑхӗнче пилӗк эрне хушшинче ҫӗнӗрен шведсене туса пӗтерӗҫ ҫакна, если линисем хочӗҫ. Ку вара Канаш районӗнчи Вӑрман выселки ялӗ. Ялӗсем расна, йывӑрлӑхӗсем вара ҫавсемех. Подрядчиксем тивӗҫлӗ ӗҫлемеҫҫӗ. Кӑҫал ҫӗнӗ база шантарса пачӗ ку ҫӗн ҫулччен завод тӑвас тесе кунта ӗнтӗ ку объекта. Шанатӑр, кӗтетӗр. Шанатпӑр, кӗтетпӗр те. Республикӑра кӗске вӑхӑтра темиҫе ҫула тӑсӑлнӑ ӗҫе вӗҫлеме тивнӗ. Вун-вун яла тинех электричество ҫитнӗ. Йывӑрлӑхсем пулнӑ. Программа ӗҫленӗ тӑрӑх недобросовестный подрядчиксем пулса, тӑватӑ подрядчик. Вӗсемпе контрактсене суд урлӑ хупнӑ. И вара ҫавӑн хыҫҫӑн ҫӗнӗ подрядчиксем ӗҫлеме пуҫланӑ. Хальлӗхе пӗтӗм йывӑрлӑхсене пӗр ирттернӗ. Ҫав программӑпа 223 ялта, 223 ҫӗнӗ урамра электричество килмелле. Вара ҫитсен хальлӗхе юлнӑ улттӑ ял. Ӗҫӗсем декабрь уйӑхӗччен пӗтермелле. Укҫине илнӗ, анчах та ӗҫне пурнӑҫламан. Кунашкал компанисемпе суд приставӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсене ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫламан организацисен реестрне кӗртнӗ. Малашне вӗсем патшалӑх тата муниципалитет ирттерекен аукционсене хутшӑнаймӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Чӳк уйӑхӗн 3-мӗш вырсарни кунӗ ҫул-йӗр ҫинчи аварисенче вилнӗ ҫынсене асӑнмалли кун. Кунсерен автокатастрофӑсенче 3,5 ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Ҫак инкексенчен пӑрӑнас тесен вара ҫул-йӗр ҫинчи правилӑсене пӑхӑнмалла ҫеҫ. Кун пирки аса илтерес тӗллевпе кашни ҫулах чӳк уйӑхӗн 3-мӗш вырсарни кунӗнче акцисем иртеҫҫӗ. Ҫул васканине каҫармасть. Темиҫе минут маларах ҫитессишӗн пурнӑҫран уйрӑлма пулать. Ҫакӑн пирки Шупашкарӑн тӗп урамӗнче вырнаҫтарнӑ автомобиль аса илтерет. Унӑн рулӗ умӗнче ларакан та инкек айккинчен иртсе каясса шаннӑ. Кӑҫал Чӑваш Енре ҫулсем ҫинче пин ытла авари пулнӑ. 203 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. 2000 яхӑн аманнӑ. Ҫул-йӗр инспекторӗсем иртсе каякансене чарса кун пирки пӗлтерчӗҫ. Ҫул ҫинче вилнисене асӑнса кашни чиркӳрех кӗлӗ вуларӗҫ. Кашнине хӑйсен тата ыттисен пурнӑҫне упрама чӗнсе каларӗҫ. Транспортных происшествий погибшими сотворим вечную память. Полицейскисем куллен мӗн ӗҫлеҫҫӗ? Алӑ йӗрӗсенче мӗнле информаци упранать? Пиллӗкмӗш гимназире вӗренекенсем халӗ ҫакӑн пирки пӗлеҫҫӗ. Шкулта чи лайӑх полицейски акци иртрӗ. Шкул ачисем пурте тенӗ пекех полицейски ӗҫне чухлаҫҫӗ. Анчах ытларахӑшӗ илемлӗ фильмсем тӑрӑх. Пурнӑҫра вара вӗсен куллен куҫа курӑнман ӗҫе тӗплӗ те шухӑшласа тума тивет. Специалистсем 12 мастер-класс хатӗрленӗ. Ачасем итлесе ларнипе ҫеҫ ҫырлахмарӗҫ. Уголовлӑ шырав урокӗ уйрӑмах кӑсӑклӑ пулчӗ вӗсемшӗн. Вӗренекенсем япаласем ҫинчен пӳрне йӗрӗсене ӳкерсе илме вӗренчӗҫ. Полицейскисем ҫак вӑхӑтра преступлени пулнӑ вырӑна килсен чи малтанах тавралӑха сӑнамаллине каласа пачӗҫ. Ун пек чухне кӳршӗ-аршӑпа, хваттер хуҫисемпе калаҫса питӗ нумай информаци пӗлме пулать. Шалти ӗҫсен министерствин музейӗ полици ӗҫченӗсене тӗрлӗ вӑхӑтри пурнӑҫӗ пирки каласа парать. Унта пин ытла экспонат упранать. Шкула Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин вӑхӑтӗнчисене илсе килнӗ. Ытларахӑшӗ пир ҫак эпир кӑтартнӑ япаласенчен вӑрҫӑ пулнӑ уйсенчи предметсем. Тем те пур. Пирӗн каска та пур, кӗреҫи те сапернӑ пур, орденсем те ҫав вӑхӑтри, медальсем те. Кинологи службин тӑватӑ ураллӑ ӗҫченӗсем те хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Ялта кокер-спанель акӑ наркотиксем тупать. Буян овчарка вара преступниксене тытнӑ чухне пысӑк пулӑшу кӳрет. Тӗреклӗ, вӑйлӑ, илемлӗ, ӑслӑ. ОМОН ӗҫченӗсен мастер-класӗ те пурне те тыткӑнларӗ. Кунта ӗҫлес тесен лайӑх вӗренмелле, спортпа туслӑ пулмалла. Ҫакӑ ачасене яр уҫҫӑнах курӑнчӗ. Ҫак ачасем хушшинче халӗ саккунлӑхшӑн, тӗрӗслӗхшӗн ӗҫлес текенсем те сахал мар. Кунта вӗсене полицейские ӑҫта вӗрентнине каласа пачӗҫ. Урӑх профессие суйлакансемшӗн те акци интереслӗ пулчӗ. Ултавлӑ шӑнкӑравсем, суя документсенчен, вӑл шутра укҫа-тенкӗрен мӗнле сыхланмалли пирки те пӗлчӗҫ ачасем. Ҫак кунсенче Чӑваш Енре ача ҫурчӗсенче уҫӑ алӑксен кунӗ иртрӗ. Ашшӗ-амӑшӗсӗр ҫитӗнекенсене патшалӑх паян апат-ҫимӗҫпе, тумтирпе тивӗҫтерет. Анчах чун ӑшшине парнелеймест вӑл. Уҫӑ алӑксен кунне килсе куракансенчен хӑшӗ-пӗри тӑлӑха хӑй ҫуначӗ айне илессе шанаҫҫӗ кунта. Уҫӑ алӑксен кунӗ хальхинче «Ачасем тата ҫемье» ятпа иртрӗ. Усрава илес текенсем тата пулӑшу парас шухӑшлисем валли ача ҫуртӗнче экскурсисем йӗркелерӗҫ. Кӳкеҫри ача ҫуртӗнче ҫак куна тӑрӑшсах хатӗрленӗ. Кунта ҫитӗнекенсем хӑйсем пуканесем, сувенирсем тата кил таврашӗнчи кирлӗ япаласем ӑсталанӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Николаев ачасен ӗҫӗсене хакларӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра кунта фитобар хута каймалла. Халӗ эпир фитобар проекта пуҫарса ятӑмӑр. Унта пире холодильник кирлӗччӗ. Эпир хамӑр шефсен патне ыйтупа тухрӑмӑр та вӗсем пире ҫав холодильнике тивӗҫтерсе пачӗҫ. Ҫавӑнпа эпир вӗсене питӗ пысӑк тавтапуҫ тесе калама шутлатпӑр. Кӳкеҫри ача ҫуртӗнче сусӑр ачасем ҫитӗнеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та фитоварпа усӑ куракансем йышлӑ пулӗҫ кунта. Ӳсен-тӑран сӗткенӗ сывлӑха ҫирӗплетме пулӑшӗ. Ачасемпе кунта ӗҫлекенсен ӗмӗтне пурнӑҫлама попечительсем пулӑшнӑ. Виҫӗ ҫул эпир ку интернатпа сотрудничать тӑватпӑр, шефство илтӗмӗр. Пирӗн паян уҫӑ алӑксен кунӗ ку интернатра. Ҫавӑнпа усӑ курса эпир профсоюзный комитетран, администрацирен пӗчӗк подарок илсе килтӗмӗр, холодильник, чтобы кунта. Пулӑшмалла, конечно, ӗҫлет пысӑк коллектив, воспитательсем, администраци, педагогсем пӗтӗм чунне парса ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та, чтобы лайӑхрах пултӑр тесе, нужно пулӑшмалла ачасене, чтобы пултӑр пушӑ вӑхӑт ирттерме, япаласем, чтобы спортзал оборудовать тума эпир тренажерсем патӑмӑр, музыкальный центр, это икӗ ҫул калле килсе патӑмӑр, чтобы пушӑ вӑхӑтра вӗсем усӑллӑ и туслӑ вӑхӑт ирттертӗр тесе. Чӑваш Енре паян виҫӗ ача ҫурчӗ, сакӑр коррекци интернат шкулӗ ӗҫлет. Унта 200 ытла ача пурӑнать. Вӗсене пурне те тимлӗх, ҫемье ӑшши кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Регина Кубайкина, Евгений Анисимов. Чӑваш Республикин тӗп хулинче пӑр ҫинче конькипе эрешлесе ярӑнассипе пӗрремӗш хут ӑмӑрту иртрӗ. Шупашкарти ҫӗнӗ ӑру каток ҫинче Шупашкар, Йошкар-Ола, Хусан, Волжск тата Зеленодольск хулисенчен 65 спортсмен хутшӑнчӗ. Шупашкарта пурӑнакансем тата хӑнасем пилӗк ҫултан пуҫласа вунӑ ҫула ҫитнӗ ҫамрӑк спортсменсен пултарулӑхӗпе киленчӗҫ. Ӑмӑрту тӳрисем вара кашнин хусканӑвне куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Чӑваш Енре ку спорт тӗсӗ тин ҫеҫ вӑй илсе пырать-ха. Анчах ҫамрӑк фигуристсем пьедестал ҫине хӑпарма пултарчӗҫ. Ҫамрӑк фигурист разрядра Елизавета Матвеева тата Алексей Иванов кӗмӗл, Арсений Макаров бронза медальсене тивӗҫрӗҫ. Кӑшт аслӑраххисен хушшинче Никита Голубев иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ, Александр Григорьев пухмача тепӗр кӗмӗл хушрӗ. Вилан фабрика ӗҫ тумӗ сӗнет. Унпа кӗҫех Мускавра иртекен Пӗтӗм тӗнчери хӑрушсӑрлӑх тата ӗҫ управӗ куравра паллашма май пулӗ. Пӗлтӗр ку фабрикӑна Гемма тӗнче шайӗнчи конкурсра ылтӑн кӳлепепе чысланӑ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Илемлӗ тум тӑвасси ӗлкесем хатӗрленинчен пуҫланать. Ӑна дизайнерсем компьютерӑн ятарлӑ программипе усӑ курса шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Хатӗр ӗлкесене ятарлӑ принтерпа пичетлеҫҫӗ. Палӑртнӑ фасона ҫӗлесен, вӑл ӑнӑҫлӑ тухсан ӑна йышлӑ кӑларакан производствӑна яраҫҫӗ. Тум-тире предприятин паллипе илемлетме пулать. Ӑна ӑшӑтса куҫараҫҫӗ е тӗрлеҫҫӗ. Хатӗр продукцие Вилан лавккисенче сутаҫҫӗ. Вӗсем Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Вилан фабрика паха тӗрӗ ӳнер фирмин тытӑмне кӗрет. Унсӑр пуҫне кунти ӑстасем тӗрлӗ халӑх тумне те ҫӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа фабрикӑра тӑрӑшакансен таварӗпе тӗнчипех паллашса тӗлӗнеҫҫӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем те хавасланса илемлӗ тум хатӗрлеме ыйтаҫҫӗ. Фабрикӑри маҫтӑрсем кашни паллӑн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ пур теҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене алӑпа та, машинӑпа та ӑсталама ӳркенмеҫҫӗ. Паха тӗррӗн тӗлӗнмелли ҫӗвви музея кӗрсен тӑрук тухса кайма ҫук. Ӑна уҫнӑранпа пилӗк ҫул ҫеҫ. Ҫапах та ытти ҫӗршывран килекенсем унта ҫитме тӑрӑшаҫҫех. Мускаври студентсем те пулкалаҫҫӗ кунта. Чӑваш ҫамрӑкӗсен йышӗнче кунта туй кӗпи ҫӗлеттерекенсем те пур. Музей тата фабрика ӗҫ-хӗлӗпе паллашас кӑмӑллисен Кӳкеҫри Шоссейная урамри 25-мӗш ҫурта ҫитмелле.